Klumka, ang Mithun Debarma, Lamso Norok Ani YouTube channel lo. Ani o YouTube channel ni bising tui norok vlogs rok nai manai tai ang shooting khaipuru behind the camera tam rok abo jotona ang ani vlog tui ang norok no phunung nai tai ang o channel lo ani traveling khaimorok phunung nai ang tai healthy lifestyle ke tongani ang norok no phurung nai diet rok ni ang norok no tips renai o channel ni bising tui tai ang gym rogo thangmani bo ang norok no bahai ke je starting rok je gym khainai rok starting rok no borno ba ang basic jinis starting o bahai ke phurungna nang borok surungna nang aborok nang norok no phurungnai tai gobang borok no yoga ba hamjago as you all know that ang yoga ni bo course khaijak tongo sabon bage ang norok no yoga rok bo phurungnai tai especially baksa borok inspiring model ang namo sungnai rak tongo ang o modeling ni bo ang norok no phurungnai bahai ke groom khaina nang busak rong ni bagai bahai ke bo dress by butike kanan nang amti rok bang jotono norok nang o channel ni tike phunungnai so hang jotono no koyo please nora ani o channel no subscribe khaide tai norok subscribe khaimang pore bell icon sinanta phok de tai kaise hangke ang last sanai ang ani on new channel ani o channel Mithun Debarma official norok ani o channel no buibai norok share khaide so that sing ani channel ni by norok ekta ke family ke ek logi kaisa family ke tong mana bai tike norok ang bai gadali tong de kerenggi tong de ani o channel te ambai